drwy sermwyn i ni hystyried ar gyfer y categori ffuglen. Bu cryn sgwrsio, gyda'r o ddadle ynglyn â pha lyfrau oedd yn heiddi bod ar y rhestr fer, a gallen hawl bod dwywaith o hyd. Ond dyma chydig o eiriau ynglyn â'r rhai y gytuno ni ar. Nawr, pan gyrhaeddodd Awst yn Anoia gan Gareth F Williams, mi suddodd fy nghalon. Galamp o gyfnod dros 500 o dudalennau, ond wedyn mi ddechrau darllen anodd iawn o rhoi y clogfaen o lyfr yma i lawr. Yn gynnar iawn, fe ddaeth yn amlwg fod hon yn mynd i fod yn ymgeisydd. Stori wedi leoli ar Ynys Creta yn ystod yr ail ryfel byd a cheir fan hyn. Cymeriadau oeddech chi wir yn credu ynddynt a phoeni amdanyn nhw. Mae'r ysgrifennu'n llifo, a ddeialog ar plot yn grefftus, yn gignoeth ac yn gredadwy. Nofel hanesyddol gyhyrog arall yw Y Fro Dywyll gan Jerry Hunter. Mae hwn yn gafael o'r dudalen gyntaf gyda ysgrifennu'n cryf, egniol, sy'n eich gosod chi reit yna gyda'r prif gymeriad wrth i'r stori epic yma ddatgelu ei hun. Themau o ffydd, grefyddol, a rhyddid ac ymladd y geir yma wedi osod yn ystod cyfnod cythryblus, rhyfel, sifil, Lloegr. Themau sy'n adleisio'n gryf ar draws y canrifoedd ac yn gyrfodi ni ystyried y sefyllfa presennol yn y dwyrain canol. Mae'r stori fer yn cael ei gynrychioli'n anrhydedus iawn ymhyfrol ardderchog Lleucu Roberts, sef Saith Oes Efa. Straeon yn ferched o bob oed a cheir yma, fel mae'r teitl yn awgrymu. Straeon sy'n synnu gyda hiwmor a dwyster a chymeriadau cryf iawn. Mae'r defnydd o wahanol dafodiaethau yn effeithiol tu hwnt wrth i bob un o'r merched adrodd ei hanesion. Amrywiaeth o straeon grefftus oedd yn hawlio ei lle yng nghanol rhestr fer categori cryf iawn. Felly, mae'n bleser mawr gen i gyhoeddi tawr llyfr fuddugol yn y categori ffuglen yw Awst yn Anoia gan Diolch hefyd i wraig Rachel, sydd wedi cael ei llusgo gadras trwy bentrefi uchal mynyddig Creta. Mae wedi chwsu papur gadras fan. Diolch i'r panel, wrth gwrs, a diolch yn arbennig i Gwas Gwynedd, i Nan ac Alwyn, am bentro cyhoeddi llyfr sy'n defnyddio gan sawl tylu i ddal drws yn gwael. Diolch penna, meddwl, i bobl sy'n mwynhau mewn arwyr sydd wedi cael hanner y gyfer glod, sef y golygyddio. Dwi'n bod yn ffodus iawn. Dwi'n gweithio wedi sgwennu llyfr i sawl gwasg, ac dwi'n bod yn ffodus o ddadwy gyda pob golygyddio yn holl gwasg. Meinion yn olfa, Anna a Myddin cael ei gwalch. Ond yn y achos yma, mae diolch mwyaf yn mynd i Nan. Yna dau golygyddus, tair golygyddus yn gweithio ar Awst yn Anoia. Ac yn cael yn ei gwydi dros y weekend. Nan yn Was Gwynedd, mae yn byd sy'n ei gyngor llyfr. Ond diolch penna i Bethan Gwanas. Mae'n yn job arbennig. Oedd wedi torri am allu beth yma gach yn y llyfr. Ac o
hyn ymlaen, mae'n cael ei hadnabod, neu hadnabod yn roeddus fel withan you can't simply join once. Diolch yn fawr iawn.